Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillahilladzi amarna bil ittihad wal wifaq wa nahana 'anil shiqaq wal nifaq. ونستغفره ونتوب إليه من سوء الأفعال والأخلاق ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المحسن الرحيم الخلاق ونشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث متمما بمكارم الأخلاق اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أفضل الخلق على الإطلاق وعلى آله وأصحابه الفائزين بنصح الأمة في الآفاق صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم التلاق أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال أهل الظالمين. Hadirin sidang Id yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala puja dan puji kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam senantiasa terlimpah curahkan kepada junjungan alam Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada para sahabatnya, dan mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan syafaatnya nanti di yaumil qiyamah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sidang Id yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita merayakan hari raya Idul Adha. Hari raya Idul Akbar, hari raya yang besar. Hari raya Idul Adha atau Idul Akbar ini merupakan perkara yang telah disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, di mana terjadinya Idul Adha atau Idul Akbar. Ini salah satu sebabnya adalah kisah daripada seorang nabi, kisah seseorang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim alaihi salam diceritakan di dalam Al-Qur'anul Karim. Allah Subhanahu wa taala telah mengangkat Nabi Ibrahim,
telah menjadikan Nabi Ibrahim alaihissalam sebagai khalil, sebagai kekasihnya. Wattakhadallahu Ibrahim khalila, dan Allah subhanahu wa ta'ala telah menjadikan Ibrahim sebagai khalilullah, sebagai kekasih Allah subhanahu wa ta'ala. Begitu dekatnya maqam Nabi Ibrahim, begitu dekatnya kedudukan Nabi Ibrahim alaihissalam kepada Allah, sehingga Nabi Ibrahim alaihissalam diangkat oleh Allah, dijadikan oleh Allah sebagai khalilullah, kekasih Allah subhanahu wa ta'ala. Di dalam ayat yang lain Allah subhanahu wa ta'ala pun menjadikan Nabi Ibrahim sebagai imam. Inni ja'iluka linnasi imama. Wahai Ibrahim, sesungguhnya aku, kata Allah, ja'iluka, menjadikan engkau wahai Ibrahim, linnasi imama, untuk manusia sebagai imam. Salah satu makna imam, kata para ulama, Nabi Ibrahim alaihissalam diberikan kelebihan oleh Allah, diberikan satu mukjizat oleh Allah. Nabi Ibrahim dicintai oleh seluruh umat. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah subhanahu wa ta'ala menjelaskan bagaimana orang Yahudi saking cintanya kepada Nabi Ibrahim, maka orang Yahudi mengklaim, mengaku Nabi Ibrahim adalah orang Yahudi. Orang Nasrani pun mengakui kalau Nabi Ibrahim alaihissalam sebagai orang Nasrani. Kenapa? Karena cintanya mereka kepada Nabi Ibrahim. Bahkan agama Hindu pun menamai kasta tertinggi mereka dengan nama Brahmana. Apa itu Brahmana? Brahmana adalah kata yang diambil daripada Ibrahim, saking cintanya mereka kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Hadirin sidang Id yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, walillahil hamd. Nabi Ibrahim alaihissalam mendapatkan kedudukan yang mulia di hadapan Allah, menjadi khalilullah. Nabi Ibrahim alaihissalam mendapatkan kedudukan yang mulia di hadapan Allah, dijadikan sebagai imam. Ini karena pengorbanan Nabi Ibrahim alaihissalam yang begitu luar biasa. Pengorbanan Nabi Ibrahim alaihissalam yang habis-habisan untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga dalam Al-Quranul Karim, Nabi Ibrahim alaihissalam diceritakan, wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimat. Ingatlah bagaimana ketika ibtala Ibrahim rabbuh, ketika Allah subhanahu wa ta'ala menguji Nabi Ibrahim di kalimatin, dengan kalimat-kalimat. Maka Nabi Ibrahim melaksanakan ujian-ujian yang Allah subhanahu wa ta'ala ujikan, bukan hanya mengerjakan, tetapi Nabi Ibrahim alaihissalam fa'atammahunna, menyempurnakan di dalam melaksanakan perintah-perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Ibrahim alaihissalam senantiasa maksimal. Nabi Ibrahim alaihissalam senantiasa bertawakal. Nabi Ibrahim alaihissalam senantiasa bertawajuh kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Begitu luar biasa, begitu hebatnya ketawajuhan Nabi Ibrahim, ketawakalan Nabi Ibrahim kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka diceritakan di Babilonia ketika Nabi Ibrahim alaihissalam akan dilemparkan kepada api, maka Nabi Ibrahim alaihissalam telah dilucuti pakaiannya, kemudian diikat badannya, dipasang di dalam ketapel untuk dilemparkan kepada api. Maka sahhatil malaikatus samawati wal ardh, seluruh malaikat yang ada di langit, seluruh malaikat yang ada di bumi berteriak, Ibrahim khaliluk, ya Allah, Ibrahim adalah kekasih engkau, yulqa finnar, dia akan dilemparkan kepada api, wa yukhraq fik, dan dia akan dibakar untukmu, karenamu, wahai Allah subhanahu wa ta'ala. Maka
Para malaikat berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, "Fa'adhil lana nusratah." Wahai Allah, berikanlah izin kepada kami untuk menolong Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka para ulama menjelaskan sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Abu Na'im. Di dalam beberapa kitab tafsir pun dijelaskan, termasuk dalam tafsir Al-Baghawi disebutkan bagaimana ketawajuhan Nabi Ibrahim, bagaimana ketawakalan Nabi Ibrahim alaihissalam. Allah Subhanahu wa taala memberikan izin kepada para malaikat, "Inistakhada ahadun minkum falyanfuz." Kalau seandainya Nabi Ibrahim meminta bantuan kepada salah seorang di antara kalian, falyanfuz, maka laksanakanlah. Fa inistaghathahu fastaghithuh. Seandainya Ibrahim meminta tolong kepada kalian, fastaghithuh, tolonglah dia. Wa illam yad'u, tapi kalau Nabi Ibrahim tidak meminta bantuan kepada kalian, wa illam yad'u ghairi, tapi kalau Nabi Ibrahim alaihissalam tidak meminta bantuan kecuali hanya kepadaku, fa ana a'lamu wa ana waliyuh, kata Allah, maka aku lebih mengetahui keadaan Nabi Ibrahim, dan akulah walinya, akulah penolong daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka datang malaikat hujan, datang malaikat angin, memberikan bantuan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka di sini Nabi Ibrahim begitu tawajuh kepada Allah. Malaikat yang diberikan izin oleh Allah untuk memberikan bantuan kepada Nabi Ibrahim ditolak oleh Nabi Ibrahim. Amma ilaika fala wa amma ilallahi fabala. Kalau bantuan kepada engkau, hai malaikat angin, bantuan dari engkau, hai malaikat hujan, fala, aku tidak butuh sedikit pun. Wa amma ilallahi fabala, tapi aku butuh bantuan hanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Inilah ketawajuhan yang luar biasa Nabi Ibrahim kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga terakhir datanglah malaikat Jibril alaihissalam. Begitupun sama menawarkan bantuan, aku diutus oleh Allah untuk memberikan bantuan kepada engkau, wahai Ibrahim. Maka Nabi Ibrahim pun menjawab, wa amma ilaika fala wa amma ilallahi fabala. Aku tidak butuh kepada bantuan daripada engkau, wahai Ibrahim, wahai malaikat Jibril alaihissalam. Aku hanya butuh kepada bantuan Allah Subhanahu wa taala. Maka malaikat Jibril pun menyuruh Nabi Ibrahim untuk berdoa kepada Allah. Kalau begitu, berdoalah engkau kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini pun lagi-lagi malaikat takjub dengan ketawajuhan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim justru menjawab, hasbi min su'ali ilmu rabbi bihali. Aku tidak butuh meminta kepada Allah, karena Allah sudah mengetahui keadaanku. Begitu ikhlasnya, begitu ridhanya hati Nabi Ibrahim alaihissalam. Dia bertawajuh kepada Allah, dia menyerahkan dirinya, keputusannya dirinya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka hari ini kita memperingati Idul Adha, bukan hanya acara tahunan, tetapi bagaimana kita mengingat bagaimana ketawajuhan Nabi Ibrahim alaihissalam. Kita mengingat bagaimana hebatnya keyakinan Nabi Ibrahim alaihissalam kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka hari ini kita ingin belajar Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, takbir. Baik takbir muqayyad yang disunnahkan min subhi yaumi Arafah, dari subuhnya hari Arafah, yang digantungkan setiap salat, ilal asri min akhir yaumi tasyrik, sampai akhirnya daripada hari tasyrik, yaitu salat asar. Kemudian takbir mursal, kita ucapkan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita mengucapkan Allah yang maha besar, Allah yang maha agung, Allah yang maha hebat. Maka hendaknya kehebatan yang kita ucapkan, mengucapkan Allahu Akbar, bagaimana hati kita pun menganggap hebat sebagaimana Nabi Ibrahim menganggap hebatnya Allah Subhanahu wa taala.
Bagaimana ketika kita ada hajat, kita ada keperluan, tidak perlu meminta kepada makhluk, kita bertawajuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Pelajaran yang pertama daripada Nabi Ibrahim adalah ketawajuhan, keimanan yang luar biasa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pelajaran yang kedua yang bisa kita ambil daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam berkorban habis-habisan, sehingga pengorbanan yang maksimal, sehingga Nabi Ibrahim alaihissalam mengorbankan anak yang paling dicintainya. Nabi Ibrahim usia 80 tahun mengharapkan kehadiran seorang anak. Kemudian menikah dengan Siti Hajar, lahirlah Nabi Ismail alaihissalam. Barulah lahir bayi yang sedang merah-merahnya, yang sedang lucu-lucunya. Maka Allah menguji Nabi Ibrahim dengan ujian yang hebat. Nabi Ibrahim diperintahkan untuk menghantarkan Nabi Ismail alaihissalam ke satu tempat yang diceritakan dalam Al-Quran, inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Ya Allah, aku menempatkan min dzurriyyati, keturunanku, biwadin, di satu wadi, di satu lembah, ghairi dzi zar'in, yang tidak ada tumbuh-tumbuhan, di Mekah Al-Mukarramah. Istri yang sedang muda-mudanya, anak yang sedang lucu-lucunya, dan diharapkan bertahun-tahun. Diuji Nabi Ibrahim hatinya supaya tawajuh kepada Allah. Dia harus ditinggalkan di tempat yang bukan penuh dengan makanan, tempat yang nyaman, bukan, tetapi tempat yang digambarkan dalam Al-Quran tidak ada tumbuh-tumbuhan sedikit pun. Maka Siti Hajar alaihissalam ketika Nabi Ibrahim meninggalkan, bertanya kepada Nabi Ibrahim, ataturukuna fi hadhil wad, wahai Ibrahim, kenapa engkau meninggalkan kami berdua di lembah yang seperti ini? Maka Nabi Ibrahim pun hanya berjalan, tidak mampu memandang, tidak mampu menjawab, karena ini perintah Allah. Tapi hati seorang bapa, hati seorang suami tidak bisa dibohongi. Begitu cintanya dia kepada istri dan anaknya, tapi dia harus mengorbankan kecintaan kepada anak dan istri, karena harus ada yang lebih dicintai, yaitu perintah Allah Subhanahu wa taala. Siti Hajar bertanya lagi, atatrukuna bihadzal wad, apakah engkau tega meninggalkan kami di lembah yang seperti ini? Kemudian ketika kalinya Siti Hajar bertanya kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, Allahu amaraka bihadza, apakah Allah yang memerintahkan ini? Maka Nabi Ibrahim mengatakan, na'am, ini adalah perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan mantap, dengan yakin, seorang wanita yang salihah, maka beliau mengatakan, idzan la yudayyi'una Allah, kalau begitu Allah Subhanahu wa taala tidak akan menyia-nyiakan kami. Terus berjalan perjalanan kehidupan Nabi Ibrahim alaihissalam sampai pada akhirnya, falamma balagha ma'hu sa'ya, ketika Nabi Ismail sudah sampai kepada usia sa'ya. Para ulama menjelaskan as-sa'ya maksudnya sudah mampu beraktivitas. Sebagian ulama berpendapat umur 13 tahun, ada yang berpendapat 17 tahun. Nabi Ismail alaihissalam ketika sudah mencapai usia seperti itu, datanglah perintah Allah, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madza. Wahai Ismail, aku melihat engkau di dalam mimpiku, aku menyembelih engkau. Dan mimpi seorang nabi adalah wahyu. Ru'yatul anbiya wahyun. Mimpi seorang nabi adalah wahyu yang harus dilaksanakan. Maka jawaban Nabi Ismail mendapat didikan daripada seorang wanita yang salihah, meskipun tidak dididik oleh bapa. 13 tahun tidak dididik oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka jawabannya, ya abati fa'al ma tu'mar, satajiduni insyaallah minas sabirin. Di dalam bahasa Arab, seorang anak mengambil bapaknya terkadang dengan bahasa abi,
seorang anak memanggil bapaknya dengan buya atau dengan ya abati, maka dari 3 kata ini yang paling lembut, yang paling sayang adalah kalimat ya abati. Bagaimana Nabi Ismail alaihissalam ketika dihadapkan, diperintahkan akan disembelih, tapi justru dengan kesolehannya, justru dengan keridhoannya, memanggil bapaknya dengan panggilan kasih sayang, ya abati, wahai bapakku yang tersayang, if'al ma tu'mar, laksanakan apa yang diperintahkan kepada engkau. Maka para ulama memberikan penjelasan. Beginilah gambaran, bukan untuk membanding-bandingkan. Nabi Ismail berada dalam didikan wanita yang salehah, meskipun tidak dididik oleh Nabi Ibrahim, tetapi di bawah didikan istri yang salehah, maka dia pun menjadi orang yang saleh, yang ridha terhadap keputusan Allah. Sementara Nabi Lut punya anak namanya Kan'an, tetapi istrinya tidak salehah, maka anaknya pun membangkang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ini pelajaran kata para ulama, kalau anak kita ingin saleh, maka ibunya harus saleh. Karena yang mempengaruhi anak saleh atau tidak, yang paling besar pengaruhnya adalah ibunya, bukan bapaknya. Maka para ulama mengatakan, kalau anak kita lapar, tanyalah bapaknya. Tapi kalau anak itu tidak saleh, tanyalah ibunya. Hadirin sidang Id yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka akhirnya Nabi Ibrahim alaihissalam membawa Nabi Ismail alaihissalam kepada lembah Mina untuk disembelih. Maka di sini pun diceritakan dalam kitab bagaimana percakapan Nabi Ismail alaihissalam kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, yang tahu akan disembelih, tetapi dengan keridhoannya, tetapi dengan keikhlasannya, justru memberikan petunjuk, memberikan arahan kepada bapaknya. Ya abati, wahai bapakku, ushdud ribati, wahai bapakku. Nabi Ismail berkata kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, ushdud ribati, kencangkanlah ikatanku, wahai bapakku. Hatta la al-tarib, sehingga aku ketika disembelih tidak bergerak-gerak. Keikhlasan seorang anak, keridhaan seorang anak kepada perintah Allah. Padahal dia akan disembelih, tapi justru memberikan petunjuk yang luar biasa, memberikan arahan kepada bapaknya. Ya abati ushdud ribati hatta la al-tarib, wahai bapakku, ikatlah dengan ikatan yang begitu kuat, hatta la abdarib, sehingga aku tidak bergerak-gerak. Waqfud anni thiyabak hatta la yaqtabiha 'alayha min dammi syai'un. Kemudian sing-singkanlah bajuku, jangan sampai bajuku terkena darah. Fayamqusu ajri, sehingga pahalaku menjadi berkurang. Wa tarahu ummi fatahzan, dan nanti ibuku Hajar akan melihat sehingga dia akan bersedih. Wa ya abati istahidda syufratak, wahai bapakku, tajamkanlah pisau engkau, tajamkanlah pedang engkau. Wasri marrasikin, kemudian ketika engkau akan menjembelih, asri marrasikin, percepatlah gerakan pisau itu. Ala halki, di atas leherku, liyakuna ahwanu alayya, sehingga aku merasa ringan. Fa innal mauta syadid, karena sesungguhnya kematian itu begitu menyedihkan, begitu memberatkan. Wa idza ataita ummi, kemudian ketika engkau nanti datang kepada ibuku, faqra 'alaiha salam, sampaikanlah dariku salam. Wa in ra'aita an tarudda qamisi 'ala ummi faf'al, tapi kalau engkau berpendapat merasa baik membawa bajuku kepada ibuku, maka kerjakanlah, lakukanlah itu. Kalau seandainya itu dianggap baik, silahkan bawa kepada ibuku. Maka Nabi Ibrahim alaihissalam melihat keikhlasan yang begitu luar biasa daripada anaknya.
Kemudian Nabi Ibrahim alaihissalam memeluk daripada Nabi Ismail alaihissalam. Kemudian beliau berteriak, "Ni'mal aun ya bunayya. Ni'mal aun ya bunayya, engkau sebaik-baik penolongku wahai anakku ala amrillah, untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Ni'mal aun ya bunayya ala amrillah, engkau sebaik-baik orang yang menolongku atas perintah Allah Subhanahu wa taala." Begitu ikhlasnya Nabi Ibrahim, begitu ikhlasnya Nabi Ismail alaihissalam. Dan itu hanya ujian bagi Ibrahim, ujian Nabi Ismail alaihissalam. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ini pelajaran daripada kisah Nabi Ibrahim alaihissalam yang begitu luar biasa. Maka dalam kitab disebutkan Nabi Ibrahim alaihissalam, Ibnu Hajar menjelaskan, Nabi Ibrahim alaihissalam ditanya, "Li ayyi syai'in ittakhadaqallahu khalila?" Wahai Ibrahim, kenapa Allah menjadikan engkau sebagai khalilullah, sebagai kekasih Allah Subhanahu wa taala? Maka Nabi Ibrahim alaihissalam menjawab, "Bi thalathati asya", dengan 3 perkara. Apa salah satunya? "Ikhtartu amrallah ala amri ghairih." Aku senantiasa mendahulukan perintah Allah daripada perintah selain Allah Subhanahu wa taala. Maka Idul Adha kita maknai bagaimana setelah ini kita mendahulukan perintah Allah Subhanahu wa taala. Ketika datang waktunya salat, kita dahulukan Allah. Meskipun kita sibuk di pasar, meskipun kita sibuk di perdagangan, meskipun kita sibuk di kantor, maka ketika datang perintah Allah Subhanahu wa taala, kita dahulukan perintah Allah, meniru daripada sifat Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka hari ini pun hari yang sangat mulia. Para ulama menjelaskan kemuliaan daripada bulan Dzulhijjah. Bulan Dzulhijjah merupakan salah satu bulan haram. Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ardh. Sesungguhnya hitungan bulan di sisi Allah ini ada 12 bulan. Minha arba'atul hurum. Dari 12 bulan itu ada 4 bulan yang termasuk bulan haram. Di antaranya bulan Dzulhijjah. Di dalam Al-Quranul Karim ada surat Wal Fajri. Allah bersumpah, wal fajri walayalin ashri wasyaf'i wal watri. Para ulama tafsir memberikan penjelasan wal fajri demi fajar. Apa fajar yang dimaksud? Wal fajri, fajar yang dimaksud adalah fajarnya Yaum Arafah dan fajarnya daripada Idul Adha. Walayalin ashar, dan 10 malam, dan demi 10 malam. Apa 10 malam yang dimaksud kata para ulama? Yaitu 10 yang awal daripada bulan Dzulhijjah. Wasyaf'i, dan demi malam yang genap. Apa malam yang genap yang dimaksud? Yaitu hari ke-10 di bulan Dzulhijjah. Wal watri, dan demi hari yang ganjil. Apa yang dimaksud? Yang ganjil itu Yaum Arafah, Al-Hajju Arafah. Jadi ayat 4 ayat ini Allah bersumpah. Kata para ulama, ini pun kembalinya kepada hari raya Idul Adha atau 10 awal daripada bulan Dzulhijjah. Maka Nabi Muhammad SAW menjelaskan dalam satu hadis, "Ma min ayyamin al-'amalu salih ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-'ashr." Tidak ada hari yang mana di hari itu Allah begitu mencintai amal kecuali hari di mana 10 bulan Dzulhijjah. Maka para sahabat bertanya, "Walal jihadu fi sabilillah?" Apakah lebih baik daripada jihad di jalan Allah? Maka Nabi mengatakan, "Walal jihadu fi sabilillah." Betul lebih baik daripada jihad di jalan Allah. Illa rajulun, kecuali seorang laki-laki, kata Nabi, yang mana dia keluar kharaja bimalihi binafsihi wa malih. Dia keluar di jalan Allah dengan hartanya, dia keluar di jalan Allah dengan dirinya. Walam yarji min dzalika bi syai'in, dan dia pun tidak kembali membawa apa-apa. Artinya dia wafat di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka laki-laki yang seperti ini baru dia akan menyamai pahala amalan di bulan Dzulhijjah. Terkhusus di hari yang ke-10, di hari raya Idul Adha.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan tidak ada amal yang lebih utama pada yaumun nahar, yaumul idul adha min ihraqid dam, daripada menumpahkan darah. Maksudnya daripada berkurban. Kalaulah hari ini bapak-bapak punya uang 3 juta, kemudian 3 juta ini disedekahkan, terbagilah dengan sedekah ini ada 30 orang misalnya, atau 3 orang misalnya, maka itu pun tidak adalah pahalanya menyamai kita membeli 1 kambing, kemudian kambing itu kita potong, maka pahalanya lebih besar kita membeli kambing dan kita potong. Jadi tidak ada amalan pada hari ini yang lebih agung daripada salatnya, daripada zikirnya, daripada salawatnya, kecuali min ihraqid dam, daripada menumpahkan darah, yaitu berkurban. Maka mudah-mudahan hari ini, meskipun mungkin kita belum berniat, dalam agama kita, dalam agama Islam, sebenarnya yang wajib itu yang disebut kaya ini adalah orang yang punya kelebihan daripada nafkahnya pada hari raya Idul Adha, dan punya kelebihan dari nafkahnya pada hari ayyam tasyrik, kemudian kelebihan itu mampu dibelikan untuk membeli 1 kambing, maka ini disebut sudah mampu untuk berkurban dalam agama kita. Bahkan di dalam 4 madhab, 3 madhab berpendapat sunnah muakkadah, tetapi ada 1 madhab, madhab Imam Abu Hanifah rahimahullahu ta'ala. Beliau rahimahullahu ta'ala berpendapat kurban di hari raya Idul Adha bagi yang mampu hukumnya adalah wajib. Hukumnya adalah wajib. Dengan berdasarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang dia mendapatkan kelebihan, dia mendapatkan daripada kelapangan, walam yudhi, kemudian tidak berkurban, fala yaqrabanna musallana, maka jangan coba-coba dia mendekati musalla kami. Artinya tidak diakui menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mudah-mudahan hari ini yang belum niat, kita berniat, yang punya kelebihan harta kita berkurban, sehingga kita mendapatkan pahala yang besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum. اللهم صل وسلم وبارك وجلالك وكذلك سيدنا مبارك وسلم ارض الله تبارك وتعالى كل صحابة رسول الله أجمعين. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له على رغم أنف من جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا سيد البشر اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه السادة الغرار أما بعد فيا أيها الناس اعلموا أن يومكم هذا أكبر الأيام أو الشعائر وأكثرها مناسك ومشاعر فاتقوا الله ما استطعتم وأطيعوه ولن تزالوا بخير ما أطعتم وأكثروا من الصدقة والاستغفار والتكبير وصلة الأرحام ولازموا الصلاة على خير خلقه عليه الصلاة والسلام فقد أمركم الله بذلك إرشادا وتعليما وإجلالا لقدر نبيه وتعظيما فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد النبي الأمي الأواه وعلى آله وصحبه ومن والاه وارض اللهم عن أصحابه أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين آمين يا رب العالمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين ودمر أعداء الدين اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والزلزلة والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة
وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان